Það er fallið og sigur þið fagnir mikið, er það mikið léttir? Já, eða það er léttir, við vorum svona mannir rólegir sko. Og sigur er alltaf góður og þessi kannski sérstaklega. Það var svolítið síðan seinasti sigur komið. Það var ekki bara góður leikur og ég meina við erum búin að spila vel. Við erum að spila fína leiki undanfæri. Það hefur kannski svona vantað, hvað getum við sagt, þessi litlu atriði til að sigla öllum þrefstöldi honum heim, en við gerum það svo sannleika og með fannst að vera töluvert betri og eiga hann sigur skilið. Því að sáttu alveg frá fyrstu myndi að þið voru ákveðnar inn í síðustu leikjum, voruð þið 100% tilbúin í leika? Já, og bara eftir seinasta leika þá tölum við bara saman, sjálfur, og það er bara ekki búið. Hvernig hérna, svona, metur hún á framhald hefur? Loksins komum við segjum alltaf nýju stig sem svo sem kannski get hrikalegt með umræðina sem búið að vera í gangi út af? Já, það er náttúrulega ítt svolítið undir þetta, sko. Það er bara, við stöndum saman og við hlustum á þessum fyrir fram í klefanum. Frekarinn í borna og ég minna að við erum bara rúli og þetta er maður, það er bara næsta leik. Þú spilar í rauninni einn aftalega með henni í dag og áttir mjög góðan leik, líður vel í þessu stöðu? Sko, ég ætla að spila þessu stöðu mjög lengi, þannig að hvort sem það er eða þegar við spilum með præst, þegar við finnum tveir aftalega, það bara, það fungur að vel. Það virkaði vel í dag, ég finnum við mjög góða skilur að með mér á miðinu, þannig að þetta gekk mikið í dag, rúlega vel. Glæsir, takk.